Heno, mi fydd y bwrdd wedi osod yn yr egin yng Nghaerfyrddin a'r cogydd cyntaf ydy Mathew Boswell. Pam i fi'n coginio, fi bath o mixture rhwng Gordon Ramsay a bach o Keith Floyd. Sa'n credu bod rhaid i fi esbonio ffam, ond falle iaith gyda Gordon a wedyn cwbl o ddrinks gyda Keith Floyd y fe. A'r ail gogydd ydy Beti Wyn. Yn hoff fwyd i yw, wy'n eitha traddodiadol, wi yn lico'n cino di sul, yn sicr, a mae'r plant yn hoffi cino di sul hefyd. Mae Beti'n weinidog ac yn hoff o gerdd a cherddoriaeth. Ond sut fyddai'n disgrifio ei hun? Cyfeillgar, gobeithio. Doniol. Ac amherffaith. Sa'n byd fel paratoi'r ffordd ar gyfer siom, Beti? O, cares o'r bwy fe? Ta waith, y trydydd cogydd ydy Tina Evans sy'n llefarydd cymhelliant. So mae gyda fi cyflwr o'r enw Friedrichs y taxia. Cyflwr niwrolegol yw e, sy'n effeithio'r cydbwysedd a'r balans. Mae Tina'n hoff o nofio a mynd i'r gym, ond sut mae hi'n gweld ei hun? Positif, penderfynol a actif. Bydd y rhai craff yn eich plith wedi sylwi fod yr un ohonyn nhw wedi deud eu bod nhw'n dda yn y gegin. Watch out! Stroganoff madarch. Blincyn bara. Fi fwneud bara fyd? Ie, dyna'r syniad, Mathew. Hwn yn clean off. Os na reole yn y gegin? Sa'n ni'n byth yn dilyn unrhyw rysáit. Ni'n jyst yn guesstimate o beth yw'r pwysau pethau ni'n wpo mewn. Call iawn, Mathew. Ti'n eisiau poeni am fanion fel pwyso cynhwysion ag oes? O, ni wedi bwyso rhain gyda. O, damo. Ar y bara nawr, almond milk. So faint o'n 300. So fi'n gwybod 568 yw peint, so faint eisiau. Bach dros hanner yw e. O, tydi'r dyfalu ma'n hwyldwch. O, ychydig ar y tro. Oh, god. O, drapia. Right, bydd hwn fel yn bod yn reisyn ar. Tina sy'n gyfrifol am baratoi'r prif gwrs gyda help i ffrind Caris. Ac fe ddylse Moussaka edrych fel hyn. Cymysgwch y ffac beth. Beth yw hwnna? Word of the week. Ffac beth. Mintys sych. Yeah. Cinnamon. Yeah, pare loads. Ar courgette. Unrhyw fath o sos? Ai arllwys dros y ffac beth sausage. Gorchwil Beti Wyn ydy peidio cremeitio creme brulee Mathew. Gwneud batrwm addurn i roi ar y creme brulee. So beth dwi'n neud fan hyn, mae'n go arni. Dyna man. Dia, fi'n stico i gyd yma, help. Yw'ch batrwm pert. Alla beth a gweud bod e'n batrwm perffaith, ond mae e'n batrwm. Mae hwnna'n syniad da. Wel, alla ni batrwm 3D. Drachwch! Mae'n exciting. Os nad ydy o'n fwy tadwy, allu di wisgo bo fatha fascinator, Beti.